Oke guys, kali ini kita akan kasih tutorial upgrade RAM laptop HP 14. Kita kasih RAM DDR4. Tutorial bongkarnya kayak gini. Jangan sampai kelewatan. Jangan di skip ya. Kita lihat apa masih ada slot yang kosong ini. Ada guys. Nah, ternyata masih ada slot yang kosong, langsung kita upgrade. RAM-nya DDR4 4GB. HP 14S i3 generasi 11. Masih ada tempat harddisknya, tapi slotnya tidak ada. Slotnya tidak ada. Gampang kan, cuma gini aja bongkarnya. Untuk yang berpengalaman. Kalau tidak pengalaman ya acur. Oh, enggak dites dulu, langsung bawa tes. Pasti bisa ya? Pasti bisa. Nah, tempat bautnya itu ada di bawah karet, jangan sampai lupa. Bawah karet. Oke, langsung kita coba guys. Biasa lah, memang lama kalau habis cepet RAM lama. Tapi kok ini terlalu lama ya? Tidak. Nah. Sudah tampil, langsung kita cek RAM-nya. RAM-nya sudah jadi 8GB. Demikian video upgrade RAM laptop HP 14 pakai RAM DDR4. Oke, jangan lupa subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Oke.